Холбонуохтарыгар эмиччи холбонуо дылы бэйэм сэһэргии кэпсии олоруом. Көргү кутай анныыр дьабыкку. Ол иһин массыына иһигэр олорор буолан итинник. Оттон дьиэ кэргэн кистэлэҥэ диэн мин санаабар хас биирдии киһиэхэ барытыгар баар. Хас биирдии киһи иһин биир дьиэ кэргэннээх, ийэттэн-аҕаттан төрүттээх, төрөөбүт дойдулаах, кини эмиэ төрүттэрдээх, уустардаах, хантан айыллан кимтэн эрэ кииннээх, төрүт буордаах. Ону ол иһин оттон дьиэ кэргэнэ суох киһи диэн суоҕун кэриэтэ буоллаҕа дии. Кистэлэҥ туохха сытарый диэтэххэ оттон бэйэм кэпсиирбэр буоллаҕына бу маннык курдук Былырыын баччаларга Мичийэ Тоокой Бүлүүгэ тренинг уонна мастер-класс бу мастер-гид методиканы мастер-класс ыыта уонна презентациялыы кэпсии кэлэр диэн истибитим. Ол инньэ кини инстаграмыгар подпискалаах этим. Ол иһин кини ханна туга тугу гынарын барытын истэ билэ олорор буолла. Ону Бүлүүгэ кэлэр диэбиттэригэр мин кини мастер-клаһыгар сылдьарга заявка биэрэммин, Саабанан кэпсэтэммин кини мастер-клаһыгар сылдьыбытым. Ол онно таһырдьан элбэх баайы билэр дьоннорбун көрсүбүтүм. Холобура, Альбина Протопопованы, Лена Протопованы эмиэ билэр этим, Настяны эмиэ көрөн билэр этим. Ону үчүгэй баҕайы кини Мичийэ Тоокой мастер-класс ыыппыта. Онно элбэх эрчиллиилэри оҥотторбута. Холобура, холобура харахпын сабан баран ийэбин, аҕабын үчүгэй баҕайытык дьоллоох баҕайытык сылдьалларын көрбүтүм. Оннуттан холобура ол ону көрөрбөр урукку хом санаабыт санааларбын хайдах эрэ холкутуйан, ыһыктынан, кинилэри бу баччааҥҥа диэри миигин харыстыы сылдьаллар эбит диэн, миигин таптал уйатыгар бу холобура ийэм аҕам күн сирин көрдөрбүттэр эбит диэн санаан уонна үчүгэй баҕайы, сырдык баҕайы энергетика холобура миигин онно энергетика курдук уһуктубута. Ол мастер-класска уонна мастер-класс бүтүүтүгэр кини Мичийэ Тоокой биһиэхэ үчүгэй баҕайы бэйэтин кинигэтин «Таптал, махтал, дьол» диэн кинигэтин түҥэтэлээбитэ уонна ол түҥэтэлээн баран биһиэхэ илии баттаан барыбытыгар алгыс суруйан баран биэртэлээбитэ уонна эппитэ: «Бу кинигэни биир түүнүнэн, биир тыынынан аахпыт киһиэхэ үп-харчы кэлиэҕэ диэн. Ону мин иһиттим да истибэтим дуу диэн дьэ наһаа итэҕэйбитим, наһаа үчүгэй мастер-класска сылдьыбыт дуоһуйуубуттан диэбэт тиийдим даҕаны ол кинигэни үчүгэй баайытык биир киэһэ ытаараммын ааҕан кэбистим. Ол кинигэ наһаа үчүгэй, интэриэһинэй баҕайы барыта Мичийэ Тоокой бэйэтин туһунан кэпсиир, кини олоҕун туһунан, кини үлэтин туһунан, хайдах бу маннык үлэлээн кэлбитин уонна кинигэтин бүтэһигэр үчүгэй баҕайы эмиэ холкутуйар, сынньанар тренинг курдук эрчиллиилэр бааллар этэ. Ону үчүгэй баайытык оҥорон кээ холку баайытык оҥорон бараммын дьэ үчүгэй кинигэбин тыаманнар уктан бараммын үчүгэй баайытык уктан кээспитим. Онтон оннук Онтон оннук үчүгэй баайытык ол кинигэни оннук уктан утуйан хаалбытым. Ол кэнниттэн дьэ ол кинигэм туһунан утуйдаҕына ол кини эппитин туһунан умнан кэбистим. Уонна буоллаҕына ол кэнниттэн оттон Арай биирдэ оҕолорум аҕыйах хонон буолбутун кэнниттэн биһиги үлэлии барабыт, маама биһи сайын үлэлии барабыт диэн буолла. Бай диэн буолла. Мин наһаа соһуйдум уонна дьэ санаатым, дьэ бу мин бэйэм кинилэргэ эппэтэх, навязывайдаабатах үлэм. Хадьаары кинилэр эмискэ бай бэйэлэрэ санаатылар дии санаабытым уонна чэ баҕарар үлэлэригэр үлэлиэхтэрин баҕарар үлэлэригэр бардыннар диэн буолла. Чэ баайда кинилэри тэрийдим, ыыталаатым уонна сайын сайын ыла кинилэр бу Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар үлэлээн кэлбиттэрэ. Ол үлэлээн кэлэн бараннар оттон ол сайын наһаа үчүгэй сайын былырыын үчүгэй сайын ааспыта. Чэпчэки баҕайы, холку баҕайы. сырдык баҕайы, дьэ биһи бары дьиэ кэргэммит иһигэр сыһыан отой тосту уларыйбыта. Уонна оттон үчүгэй баҕайытык холку баҕайы сыһыаннаах сайын ааспыта, үчүгэй баҕайытык оттообуппут. Онтон арай ол уолаттар үлэлээн бүтэн кэллилэр. Уолаттар үлэлээн бүтэн кэлбиттэрин кэнниттэн арай биир нэдиэлэ кэнниттэн биһи дьиэ кэргэммитигэр хаһан даҕаны киһи үөйбэтэх-түөйбэтэх харчы сууммата кэлэн түстэ. Уолаттар үлэлээн кэлбит хамнастара. Оттон ол дьэ харчы кэлэн түспүтүгэр биирдэ санаатым мин. Кычык даҕаны бу Мичийэ Тоокой кинигэтэ оннук ааҕыллыбыттан, итэҕэйэн аахпыппыттан, дьэ бу маннык киһи ис санаата баҕарарыттан маннык буолар эбит диэн. Үөрдүбүт-көттүбүт уонна ол харчыларын кинилэр бэйэлэрин баҕаларынан, бэйэлэрэ тугу баҕарбыттарынан туттуохтара диэн ол оннук быһаарыныы кинилэр бэйэлэрин бастакы улахан харчылара буолан быһаарыныы ылыммыппыт. Оттон ол кэнниттэн дьэ дьиэ кэргэммитигэр арай ол үчүгэй баай дьоллоох баайытык дьэ сырдык баайытык холкутуйан налыйан олордохпутуна арай хантан да халлаантан киһи били этэн гром среди ясного неба диэбиккэ дылы эмискэ баҕайы биһи дьиэ кэргэммитигэр соччото суох турук кэлбитэ. Соччото суох турук диэн оттон киһи хайдах даҕаны хайаабат туга уонна буоллаҕына ол ол соччото суох турук кэлбитигэр мин сразу осознанно отой биллим бу маннык бу соччото суох турук эбит диэммин уонна буоллаҕына бэйэм күүстээх баҕайы волялаах баҕайы курдук сананар этим уонна бэйэм волям уонна күүһүм бу утарылаһарынан эрэ отой бу турукка бэриммэккэ буола сатаатым. Онтон бэриммэккэ буола сатаатым бэйэм волябынан күүспүнэн эрэ уонна буолааһын аатым. Хайдах даҕаны бу маннык бэйэм туохпунан хайдах даҕаны хайдах кыайтарыһыах эбит дии санаан буоллум. Уонна туора көмөтө наада эбит диэн буоллум. Ким эмит көмөтө эбит туох эмит көмөтө. Онтон санаан кэллим Мичийэ баарын туһунан уонна буоллаҕа ватсапка консультацияҕа эһиэхэ тиийэбин да маннык-маннык балаһыанньа буолла диэн суруйдум. Мичийэ оттон сразу консультациятары ыҥырда Якутскайга. Консультациятыгар биһиги бардыбыт, онно да киниэхэ сырыттыбыт. Онно тиийбиппитигэр кини үчүгэй баайытык биһигини көрүстэ уонна иһиттэ, ыйытыктары биэртэлээтэ, бартын бэйэбит эппиттээтибит. Уонна оттон үчүгэй баайытык сүбэлээтэ. Үчүгэй баайытык сүбэлээтэ биһиэхэ уонна бу методиканы, мастер-кит методиканы ылаҥҥын туһанарыҥ наадалаах диэтэ. Мин буоллаҕына тугу даҕаны толкуйдуу да барбатым, ыараабатым, чэпчээбэтим даҕаны уонна сразу бу методиканы саамай полный пакетын кини миэхэ предлагайдаабыта онно полный пакетын той ыларга быһаарынным сразу онно тутатына тутатына быһаарынным уонна бу методиканан бэйэбин хайаатахпына эрэ Биллим эрэйдиэх айаатым, ылынным. Бу балаһыанньа бу соччото суох турук миигиттэн тутулуктааҕын уонна ону быһаарынаммын бу методиканы ыламмын бэйэбин кытта үлэлэһэргэ сананным. Методикабын хасын күнүгэр оттон ылаарыбын уже хаччыбын бэлэмнээн Мичийэ Тоокойдуун көрүстүбүт. Уонна кыргыттар үчүгэй презентация ыыттылар. Презентацияҕа сылдьаммын кыргыттары иһиттим, кыргыттары кытта билистим. Онтон хассыҥҥытыгар ол атыылаһан ылан бараммын дьэ ол үлэлэһэргэ проработкаларга уже сылдьан киирэн бардым. Киэһэ аайы дьиэбэр ол ол үлэлэһэбин ол мастер класс мастер-кит тугунан методикатынан уонна ол үлэлэстэҕим аайы арай тупсуу олохпор дьиэ кэргэммэр тупсуулар ситиһиилэр кыра-кыралаан баар буолан истилэр. Күнтэн күн аайы арай тупсан иһэбит. Онтон ото үөрэр-көтөр уонна дьоллонор буоллаҕым диимин. Уонна бу өссө даҕаны, өссө даҕаны ис ис иһигэр киирэн бу методиканан холобура дьарыгыран бэйэбин кытта үлэлэһэн киирэн бардым. Уонна оттон бу методиканан дьарыгырарбар холобура мин элбэх кэккэ. Методика араас өттүтүттэн ити түөрт хайысхатынан кэккэ ситиһиилэр кэлэн бардылар. Дьиэ кэргэммитигэр холкутуйуу, бэйэ-бэйэни өйдөһүү, дьиэ кэргэн кистэлэҥэ диэн та саамай сыһыан буоллаат. Бэйэ-бэйэҕэ сыһыан отой уларыйда. Бэйэм бэйэбин кытта үлэлэһэммин бэйэм бэйэбэр сыһыаным кытта уларыйда. Я диэни ылыныы индивидуальность диэн ылыныы наһаа үчүгэй отой киһи ону хайаатаҕына отой бэйэтин кырдьык наһаа үчүгдүк таптыыр буолар уонна оттон бу сыһыаҥҥа үлэлэһэргэ дьиэ кэргэҥҥэ оҕолоргун кытта тапталлаах кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа үлэлэһэргэ кэккэ ситиһилэнним. Оттон кэргэммин кытта быйыл муус устарга 25 сылбыт буолла бииргэ олорбуппут. Үрүҥ көмүс сыбаайба диэбиккэ дылы. Онон сыһыан тупса уларыйбытыттан биһиги дьоллонобут эрэ буоллааччы. Урукку ыгылыйа сылдьар тугуҥ хатаммат, ыгылыйа сылдьарыҥ долгуйуу иин курдуктар отой барыта холкутуйан, барыта сырдык энергияҕа, энергетикаҕа кубулуйда. Мичийэ холбоммута буола үчүгэй баайы боппуруостары бэриллиэхтээх этэ. Эһиги подписчиктар ыйытыктаах буоллаххытына суруйуҥ. Манна комментарийдарга көрөн ыйытыктарга эппиэттиэм. Уонна оттон бу методиканы холобура билигин мин хас биирдии киһиэхэ баар буоларыгар наадыйабын, баҕарабын, наадыйабын, баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги хас биирдии киһи бу маннык методиканнан бэйэ-бэйэбитин кытта үлэлэстэхпитинэ, туолуллар эйгэбит барыта тупсуо диэн холобура биһиги мин бигэ эрэллээхпин. Онно бу методика хас биирдии киһиэхэ баар буоларыгар баҕалаахпын. Уонна оттон ким ыйытыктаах ыйытыҥ, бу инстаграм хаамай-хаамай это биир саамай кыайыым диэн хаһан да инстаграмҥа тахсыбат киһи страница арынан, өссө бизнес аккаунт арынан, холобура бу миэхэ бэйэбэр биир хаамай кыайыым бэйэбин кытта уонна холобура аһаҕас буоларга аһаҕас буоларга холобура кыайыым буоллаҕа дии уонна бу прямой эфирим эмиэ аан бастакы прямой эфирим хаһан да маннык тахса иликпин. Кыайыым диэн хаһан да инстаграмҥа тахсыбат киһи страница арынан, өссө бизнес аккаунт арынан, холобура Иккин миэхэ биир хаамай кыайыым Иккин тэҥҥэ кэпсэтэллэр уонна да? Мичийэ Мичийэ холбоно сатыыр. Эмиэ кыайан кэлбэтэ. Оннуттан киһи эппиккэ дылы бэйэтин кутталын, ыгылыйыытын, бэйэтин хоччотоһуох туругун кыайдаҕына то буоллаҕа дии улахан ситиһиитэ дии. Бити атын телефонтан эмиэ кыайан кэлбэтэ. Чиэ Ким интириэһиргээбит миэхэ инстаграм страницатыгар киирэн подпискаланан көрүөххүтүн истиэххитин сөп. Так, бу Мичийэ суруйар даҕаны кыайан кэлбэтэ. Кыайан кэлбэт холбоммот. Сөп уонна билэр кыргыттарым бу манна киирэн олороллор эбит прямой эфирга. Ыйытыкта биэриҥ, тугу өйдөөбөккүтүй, тугу ыйытыаххытын баҕараҕытый, тугу билиэххитин баҕараҕытый? Холбоотум ити. Боотум ити. Вот, ага. Баарбын. Баарбын, кэллим. Привет. Үтүө киэһэннэн, Лена. Аһаа. Ити ыннараа туохпуттан, телефоммуттан кыайан киирбэтим. Аа, туохтуур эбит, зависайдыыр диэххэ сөп. Онно бу кэргэним телефонуттан киирдим. Үтүө киэһэннэн, ытык-мааны Бүлүү улууһун олохтоохторо уонна билэр кыргыттарбыт киэһэ аайы Кистэлээнскэй икки аҥаар туохха этэй уон аҥаар чааска тахсар туохпут бүгүн Ленаҕа буолар. Ленаны кэпсээтиҥ дии, Лена? Аһа, ыйытыктаргытын харса суох биэрэ туруҥ, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, иһиллэр да? Иһиллэр? Иһиллэр аһа. Аха. Эп, Өбүгэ күүһүн онлайн школабар киирэн көрүөххүтүн сөп. Ол эрэн буллаҕына били бэйэбит сахалар буоларбыт быһыытынан диэххэ дии биһиги дьоннорбутун кытта төрөппүттэрбитин, аҕаларбытын, эбээлэрбитин, хос эбээлэрбитин 19 сайынын били тохсус көлүөнэҕэ дылы наһаа күүстээх ситимнээхпит. Ол курдук Леналыын өссө сүрүнэ хорох кистэлэҥнэрин кистээн кэпсээбэккэ олорор диэххэ туох этэй биһи итиннэ үлэлэһэрбитигэр наһаа сразу ол барыта үчүгэй буолан киирэн барбатаҕа элбэх били туруктар киһи бэйэтин туруктарын иһигэр киирэн Лена оттон сүрүнэ саамай туохтаабыта маны холкутук ылыммыта диэн киһи бэйэтин программатын ол аата семейный сценарийын уларытыан сөп эбит диэн санааттан кини бу маны кытта үлэлэһэн киирэн барбытыгар бу семейный программатын кытта үлэлэһэн киирэн барбытыгар дьэ уларыы бөҕө кэлбитэ диэххэ сөп Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына семейный программа төһө даҕаны биһи бу орто дойдуга олорбуппутун, төһө даҕаны үөрэхтээх, үлэһиттээх, туохтаах буолбутун буолбуппутун иһин өйдөөх, төйдөөх диэххэ дии, буолбуппутун иһин биһиги бile маннык курдук баҕар чувствуйдуургут буолуо, ким эрэ дьылҕатын хатылыы сылдьар дуу, эбэтэр буоллаҕына тугура гыныаххын баҕараҕын уонна онтукайын олох хайдах да кыаллыбат. Холобура, барытынан ис туруккунан барытынан бэлэм курдуккун, ол гынан баран били ол санаабытын, онообутун олох кыаллыбат буолар дии. Ол эбэтэр буоллаҕына, туох киһи бэйэтэ ону чувствуйдуур дии, иэйии киирэр дии холобура. Ону манна үксүлэрэ билэр буолуохтааххыт уонна оттон бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитигэр сыһыаннаах тугу эмитэ суруйуоххутун сөп. Биһиги ресурснай соҕустук бүгүн ыытыахпыт. Наһаа үчүгэй Киэһэ били цветной түүллэри көрөр гына үлэлиэхпит бүгүн биһиги. Аһа, ол иһин буллаҕына туохтаргытын бар. Ой, эмиэ тугура холбоотум. Аһа. Аһа. Ыйытыктаргытын биэрдэххитинэ сүбэлиэхпит дии саныыбын. Уонна оттон холобура ийэ-аҕа өттүттэн образ тренажерга киирэн үлэлээтэххэ, ол аата ийэҥ хаамыы үчүгэй хаачыстыбатын, аҕан хаамыы үчүгэй хаачыстыбатын барытын ылаҥҥын бэйэҕэр иҥэриниэххин сөп. Ол иҥэриммитин бу оҕолоргор, ол аата эн иҥэринниҥ даҕаны эн ол хаачыстыбаны көрдөрөн киирэн барар буоллаҕыҥ дии. Оччоҕо эн оҕолоруҥ эмиэ ону көрөллөр. Уонна оттон дьиэ кэргэн иһигэр кэпсээтэххэ, били туох курдук дии, барыта наһаа үчүгэй курдук, ата таска көрдөххө дьэ ыал барыта биһи эмиэ бары наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһан олорор буоллахпыт дии. Ол гынан баран син биир хас биирдии киһи атын-атын дьиэҕэ иитиллибит буолан туспа бэйэтэ көрүүлээх уонна бэйэтин били көрүүтүн туохтуур буолла, туруорсар буоллаҕа дии. Холобура, ону хас биирдии дьиэ кэргэнтэн холбоһон баран ол дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибит үчүгэй эрэ туохтары ылаһатыллыахтаах. Холобура, үчүгэй сыһыаны, ханнык ара тугу ыйытыктары быһаарар били холобурдар баар буолаллар. Дьэ, холобура, Аҕан эбэтэр ийэҥ улаханнык мөккүспэт да, туохтаан көрөр, ыраахтан били ырааҕынан эргитэн аҕалан уоскутар, оннук иһин кэпсэтиилэр баар эбэтэр буоллаҕына олох этиһэн-этиһэн баран ким бастакыннан ааны сабан барар диэбит курдук оннук эмиэ көстүүлэр бааллар холобура. Ол эбэтэр оннук көстүүлэри көрөр холобура куруук ийэтэ-аҕата этиһэр буоллаҕына уонна ааннарын бырахсан били туох этиһэн мөккүһэн баран тахсан баралларын оҕо көрөр буоллаҕына улаатан баран эмиэ оннук оруолу бэйэтин дьиэ кэргэнигэр тэрийэр батта дии. Ону таһынан буоллаҕына аны туохтар төрөппүттэр мөккүһэн бараннар эбэһээт иллэһэллэрин көрдөрүөхтээхтэр оҕолоругар. Тоҕо диэтэххинэ оҕо өйдөөбөт иллэһэрин көрбөтөҕүнэ хайдах маннык этиһэ-этиһэ иллэһэ наһаа үчүгэйдик олоруохха сөп эбит дии диэн саныыллар. Холобура, оҕо өйдөөбөт буоллаҕа дии. Оҕо тугу көрөрүн эрэ ылынар буоллаҕа дии. Аны туран буоллаҕына Оҕолор барахсаттар били туох курдук, губка курдуктар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына туох баар били туттарын, хаптарын били этэллэр дьэ, оо дьэ кини кыыһа хааман иһэр ол эбэтэр кини уола баран иһэр ровно кини курдук саҥарда диэн били бар үтүктэ сылдьаллар буоллаҕа дии. Холобура онтукайын эн бэйэҥ гиэҥҥэр олорор, хааҥҥа олорор проработка киирэн эттэххэ холобура ситуацияны көрдөххө бастаан туох курдук дии били холобура мин тугу кытта аҕабын кытта үлэлиирбэр бастаан көрдөхпүнэ аҕам хайдах кыыһыран көрөн турар курдук ол эбэтэр буоллаҕына оҕоҕо төрөппүтэ кыыһыран көрөн турар диэн өйдөбүлэ кинини били кыра оҕо буоллаҕа дьэ ол иһин буруйдаах курдук көрөр дии саныыр кини мин киниэхэ туох эрэ буруйдаахпын ол иһин миигин итинник көрөр дии саныыр буоллаҕа дьэ оҕо онтон буоллаҕына төрөппүт киһи олох атынтан туохтан эрэ кыыһыран турара оҕоҕо кыыһырар буолбатах буоллаҕа дии баҕар ханна эрэ тугу эрэ сатамматаҕар онно кыыһырара буолуо буоллаҕа дии холобура дии ол иһин буоллаҕына өйдөспөт түгэннэр үөскүүллэр ол үөскээбит түмүктэр били эмоциональное переживание кубулуйар эмоциональное переживание диэн ыарыы курдук манна эмоциональный боль диэн били аныгылыы эттэххэ атаак уруккутунан били биһи бэйэбит туттар психологтар туттар тыллара эмоциональное переживание диэн сэ ол переживание куруук буруйдаах тугу да гын мин туох да буруйум суоҕа то эмиэ кыыһыран кыыһырбат да буоллаххына инньэ дии сылдьар буолан хаалар оҕо һэ ол эбэтэр буоллан итинник курдук сценарийдар ол бэйэҥ айбыт сценарийыҥ буолбатах ол эн дьиэ кэргэҥҥэр Дьиэ кэргэҥҥиттэн эйиэхэ кэлсибит сценарий холобура буолар маннык киһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ сөп. Ол иһин буоллаҕына ону эбэһээт көрөн уларытыллыахтаах тоҕо диэтэххинэ оҕо төрөппүтү кытта сыһыаныгар үчүгэй сыһыаны түргэнник умнар. Тоҕо диэтэххинэ, оччотоһуоҕун эрэ өйдөөн хаалар буолла дии, үчүгэйин өйдөөн хаалбат. Ол иһин куруук кэпсэтэ кэпсэтэргэ туох үчүгэйи бүгүн туох үчүгэйи ситистин, аһа туох үчүгэй баар этэ урут хаамыы сөбүлээбитиҥ тугуй, кыра сылдьан диэн онно урукку хаартыскаларын көрдөрөн бу бу маннык туох этэ, бу манныгы дысаакка сылдьыбытыҥ, итинник этэ диэн көрдөрө сылдьыахтааххын. Оччоҕо ээ, мин эмиэ урут кыра сылдьыбыт эбиппин диэн, ол аата кини реальнай олоҕунан олорор буоллаҕа дии. Ол реальнай олоҕун тупсаран биэрэр кини бэйэтигэр көмөлөһөн көмөлөһүннэрэр буоллаҕа дии. Итинник курдук уонна оттон дьылҕа хатылааһына диэн баар, холобура, ийэтэ эбэтэр эбэтэ иккитэ ыал буолбут сэрии кэмин сэрии кэмигэр били кэргэттэрэ сэриигэ баран уох буолбут буоллахтарын иһин биир иккистээн ыал буолаллар буоллаҕа дьэ холобура онно иккитэ ыал буолбут буоллаҕына кыыһа эбэтэр сиэнэ эбэһээт иккитэ ыал буолар диэбит курдук эбэтэр арахсыы буоллахтарына оннук курдук эбэтэр оччотоһуох түгэнтэн туох били дьылҕалар алдьаммыт дьылҕалар бааллар ол оннук эмиэ түгэннэр хатыланыахтарын сөп. Ол иһин буоллаҕына дьиэ кэргэн иһигэр холобура билигин урут институт семьи диэн баар буоллаҕына билигин Академия семьи и детства диэн баар дьэ холобура ити международный портал онлайн нөҥүө үлэлиир ол онно киирэҥҥит эһиги эмиэ наһаа элбэҕи билиэххитин истиэххитин сөп мин онно эмиэ бэйэм лекциям эмиэ онно баар онно онно кэпсээбиппит туоҕу этиэхпин баҕаран аҕа аҕаны ылыныы уонна ийэни ылыныы диэн аһа упражнение ньыма нөҥүө ону истэ олорон аҕаҕытын кытта ийэҕитин кытта үлэлэһиэххитин сөп уонна ынараа дойдуга барбыт төрөппүттэргитин кытта үлэлэһэргэ эмиэ онно анал маннык кэпсэтии нөҥүө туох баар упражнениелар бааллар сөп то диэтэххинэ биһиги осознанно өйдүөхтээхпит биһи манна букатын кэлбэт буоллахпыт дии Кэп, ол иһин буоллаҕына иһин биир кырдьаҕас дьоннор барыахтаах сирдэригэр син биир бараллар ол гынан кырдьан баран барара ол естественнэй барыы буоллаҕа дии, чем эрдэ барааһына. Эп ол иһин буоллаҕына ити эрдэ ийэ холобура мин ийэм эрдэ барбыт буоллаҕа дии, онно холобура туохха обида на маму киирэн үлэлиирбэр буоллаҕына миэхэ маннык курдук а так Ийэбин атын ньымаларынан үлэлэһэммин, бырастыы гынаммын, кинини наһаа үчүгэйдик санааммын, олоҕум уларыйан киирэн бардаҕа дьэ холобура ол кэнниттэн бэйэбин дьэ дьахтар курдук ылынар буолбутум. Ол аата Били бэйэбин сибэкки курдук сананар буолбутум, мин оҥостуохпун сөп эбит диэн сананар буолбутум. Тоҕо диэтэххинэ, ол иннинэ мин уол курдук этим сэ. Били оҕо сылдьыбыт санаабын санаатахпына мин олох уолбун. Арыый буоллаҕына туохпун диэххэ сөбүй, түргэн-тарҕан туттуулаах уонна уолаттары кытта били иитиллибит буоламмын охсуһуохпун да сөп диэбиккэ дылы уонна харса суох буолааччыбын һэ. Ол эбэтэр буоллаҕына ол билиин санаан көрдөхпүнэ ол мин защитам этэ буоллаҕа дии, ким да миигин атаҕастаабатын диэн уол курдук тутта-хапта сылдьаҕын буоллаҕа дии һэ. Уонна буоллаҕына ол онно үлэлэһэрбэр ол ийэбин кытта били урукку хом санаабыт холобура миигин быраҕан барда диэн толкуйдаах этим буоллаҕа дии хайдах этим били оҕо санаата оннук буоллаҕа дии миигин быраҕан барда диэн ону буоллаҕына мин кэлин ити уолбар өйдөөн көрбүтүм холобура кыра уолубун үлэлиин бардахпына эн миигин быраҕан бараҕын дии инньэ диир Эп, тоҕо наһаа уһуннук бараҕыный диэн маннык ыйытар буоллаҕа дьэ онно ол кэлин саныыбын буоллаҕа бу проработкаланарбар ээ уолум эмиэ оруобуну бэйэм курдук эмиэ итинник саныыр эбит холобура оҕо кыра оҕо барытын тугу көрөрүн барытын этэр онно буоллаҕына улахан киһи кини тугу этэрин өйдөөбөт бэйэтин улахан киһи толкуйунан толкуйдуур буоллаҕа дии. Ол иһин оҕотун истимиэн сөп. Оруобуна ол кэмҥэ ол иһин буоллаҕына оҕо тугу аһаҥырарыгар бэйэн болҕомтоҕун ууруохтааххын холобура били Ленин Ахачидик кэпсээбитин дии цыпленок учит туох дьин этэ аха итини туох аха итини кэпсээбитин да Оттон сыһыаҥҥа ол орто уолум Оттон сыһыаҥҥа ол орто уолум куруук миэхэ бэйэтин туохтарын миэхэ бэйэтин туохтарын этэр ону ылан баран холобура урут буолла мөккүс да мөккүс буолар бэйэм туохпун да буолар сөһөбүн кини тэритэ ой бу мин наһаа махтанабын киниэхэ харахпын арыйбыккар бу харахпын арыйбыккар бу Билигин кыра уолбун холобура үтэн анньан көрөбүн бэйэтин туохтарын бэйэтин туохтарын надо было диэҥҥэ мин Ити холобура сыһыаҥҥа итинник Ити холобура сыһыаҥҥа итинник мин бэйэм хайдах олорбуттан олорбуттан оҕолорум эмиин уларыйа буоллахтар Аа, оннук аһа. Көрүүгүттэн буоллаҕа дии. Ол өттө ити бу дьиэ кэргэн сыһыаныгар холобура дьиэ иһигэр хас киһи баарынан оннук тус-туспа сыһыан буоллаҕа дии. Эп ону буоллаҕына пять языков любви диэн ааҕыаххытын сөп. Ол эбэтэр буоллаҕына ол онно таптал сыһыаннарын тыл били кинигэбэр эмиэ хоруйбутум дии таптал тыллара бааллар. Ол эбэтэр хас биирдии киһи дьиэҕэ хас киһи баарынан туспа таптал тыллардаахтар эп. Ону Холобура, иккиэн атын тылынан кэпсэтэ сылдьар буолуоххутун сөп буолуон сөп. Холобура, ол иһин ити почватыгар били бэйэлэрин тапталларын тылын билбэккэ наһаа элбэх ыал арахсар. Ону ити Гэри Чемпен «Пять языков любви» диэҥҥэ ааҕыаххытын сөп. Оннуттан билигин Google арыйдыҥ даҕаны ол туһунан буолна элбэх информация баар. Онтон сүрүнэ диэн буоллаҕына, холобура, дьиэ кэргэнин иһигэр баар дьон тапталын тылын билэр буолан, холобура, дьонум киэнин барытын билэбин, онон миэхэ ол наһаа уустук буолбатах. Кэп холку. Ол аата кинини кытта хайдах сыһыаннаһыахтааххын, кини тугу сөбүлүүрүн, били холобура, орто уолум буоллаҕына, кинини кытта кэпсэттэххинэ, кини хаҥа дьоллоох киһи суох. Кини онно били иккиэн бириэмэни атаарары наһаа сөбүлүүр. Кыра уолум кинестетик, ол аата телесный куус туһаар сыллаан били кууһан сыллаан аастаххына кини кини кэпсэтэр иһин улаханнык наадыйбат көннөрү били кууһан сыллаан аастаххына кини хаҕа дьоллоох киһи суох улахан уолум бэлэх Холобура, киниэхэ кып-кыра тугура бэлэхтээтэххинэ да просто дьоллоох кини куһэр. Онтон кэргэним буоллаҕына забота, киниэхэ кыһалыннаххына эмиэ оннук. Мин бэйэм телесникпы, били туох этэ кинестетикпын, ол иһин мин эмиэ оруобуна кыра уолум курдук, ол курдук бииргэ төрөөбүт дьоннорум киэнин эмиэ билэбин, аҕабын, балтыбын, быраатым таптал тылларын, ол иһин буоллаҕына кэпсэтэргэ миэхэ ото холку соҕус. Били төһө даҕаны туох диэххэ сөбүй, сороҕор киһи хайдах эрэ хомойор иһин туруктара кэллэҕинэ, ол Ол хомойууттан дьэ бэйэҕин буруйданан, бэйэҕэр туох эрэ хом санааны санаан, мин тугура сыыһа гыммыппын быһыылаах иһин диэн билигин олох оннук суох. Тоҕо диэтэххинэ буолла билигин өйдүүгүн буоллаҕа дии, кинилэр бэйэлэрин талбыт олохторо уонна бэйэлэрин билэр маннык итинник сылдьар бэйэлэрин бырааптара диэн холобура. Аһа уонна буллаан били хоччото хаачыстыбаларыттан дьиэ кэргэн иһигэр төһө да бииргэ төрөөбүттэр буолбуттар иһин олох атын-атын дьон курдук буолаллар холобура. Ханааларынан, бэл диэтэр көрүҥнэринэн арыйа атыттар буолбута. Уопсай мөссүөннэрэ биир гынан баран иһин биир туох эрэ уратылаахтар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына дьиэ кэргэн иһигэр бу бэйэ ыккардыгар сыһыан бастакыннан били үчүгэй буоллаҕына элбэх хайысхаҕа улаатах элбэх эйгэҕэ уларыйыылар бараллар. Ол курдук оттон бастатан туран өбүгэлэрбитин уонна дьиэ кэргэммитин кытта сыһыаммытын тубуһуннардахпытына бу материя эп ол аата биһи материяны ылына ол аата бэйэбитин хайдах баарбытын ылына бэйэбитигэр сөптөөхтүк сыһыаннаһа ол аата самооценканы аһара түспэккэ даҕаны аһара тахсыбакка да отуорун тэҥник сылдьар буолар отуорун тэҥник сылдьар буоллаҕына ол эн туохтан эрэ кыйахаттан били миигин туох эрэ диэтэ быһыылаах диэн ол ханнык эрэ хоччотоһуо ханаҕа ханаҕын ууран баран олорбоккун. Холобура, ол аата ханнык эрэ бэйэҕиттэн тутулуга суох түгэн буоллаҕына, эбэтэр буоллаҕына туох чеххоһобуй били бииргэ төрөөбүттэргиттэн эн малгын-салгын ылбыт диэн эмиэ курдук баар буоларбат да дии эн малгын-салгын ылбытыгар ол онтон сылтаан этиһии мөккүһүү тахсарыгар энергияны онно ыыппаккын холобура бу буолан бүтэр сотору диэн уонна аҕалан ууруо эбэтэр туох эрэ итини курдук холкутук сыһыаннастаххына киһи онно энергиятын ыыппат ол иһин мөккүһүө киирэн биэрбэт ол иһин кини ол оннугар атын тугура дьыалайдыыр буоллаҕа дьэ итиннэ холобура били хомойууга уонна итинник бэйэ ыккардыгар били бэйэ бииргэ төрөөбүттэр ыккардыларыгар сыһыаннара сыһыаннарыттан дьиэ кэргэн иһигэр оҕолор бааллар сыһыан били оҕолоох буоллаххына онно сыһыаннара эмиэ онно бэриллэр. Ол аата эн дьиэ кэргэниҥ иһигэр бырааккын, убайгын кытта хайдах сыһыаннаспыккын эн бэйэн оҕолоруҥ эмиэ оруобуна оннук курдук хатылыахтарын сөп дуо диэтэххинэ онно барыта условиятыттан тутулуктаах. Холобура, ыал буолан баран туспа олорор буоллаххытын саамай идеальнай условие ол эбэтэр икки киһи бэйэтэ туспа бэйэтин семейный сценарийын суруйан, уларытан бэйэтэ онон дьарыгырыан сөп буоллаҕа дии. Итинник курдук уоннаттан Ленаны мин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бүгүн прямой эфиргэ тахсаҥҥын ити сибээспит буоллаҕына кыратык манна тыал олох тыал боҕо түһэ турар ол иһин буоллаҕына били этэллэр дии айфон тыаллаахха соччото суох диэн ону айфоммун барҕан бараммын бу кэргэним телефонуттан таҕыстым хата наһаа үчүгэйдик хабар эбит уонна бастакы эфиргэ тахсыбыккынан уонна били бэйэҥ үөрүйэх киһи быһыытынан барытын ыытан киирэн барбыккыттан наһаа үчүгэй ол эбэтэр буллаҕына ити бу куйаар ситимин баһылааҥҥын Маннык курдук кэпсэтиилэри ыытаҥҥын, элбэх киһиэхэ оттон көмө-ама буолан, бэйэҥ олоххуттан сүбэлэһиэххин сөп этэ дьигинэ. Аһа, ол ону эмиэ ылаҥҥын, дьэ мантан инньэ өссө да кэпсэтэ туруохпут турдаҕа дьыбыт да дии. Аха. Уонна туох ыйытыылар баалларый? Аха. Ыйытыылар баар буоллахтарына ыйытыыларга эппиэттиэхпит. Аха. Эбэтэр туох эрэ ыйытыылааххын дуу ким, Лена? Оттон Мичийэттэн Оттон Мичийэттэн эһэйигиттэн баҕарабын. Бу холобура Бу холобура эн уйулҕатын кытта ыҥыраатта. ыҥыраатта. Бу өбүгэ күүһэ диэни Бу өбүгэ күүһэ диэни эн туохтан саҕалааҥҥын? Аҕалаабыккын аан бастаан. Аҕалаабыккын аан бастаан. Э, туохтан аҕалаабыккыный диэ? Аа, оттон онно буоллаҕына, тохтоор манна ким эмит тугу эмит суруйбут да, а, Путы материнской диэн, аһа, туох диэбиттэрий? Александр Путы Некрасова. материнской любви Александр А. Некрасова. Некрасов, аһа, итини ааҕаарыҥ итиннэ, аа, дьэ, итиннэ наһаа элбэх урулла сылдьар уонна оттон методикаҕа эмиэ баар. Холобура, Некрасов буоллаҕына бу «Путы материнской любви» диэн наһаа үчүгэйдик суруйбут этэ арыйан, ол эбэтэр буоллаҕына ийэ оҕотун аһара таптыырын биллэрэн, аһара кинини харыстыырыттан оҕо били туох баар бэйэтэ тугу эрэ ситиһиэхтээҕин барытын бүөлээн кэбиһэр диэн сөп. Ону була Некрасов эмиэ наһаа үчүгэйдик эппитэ бу били нараат онлайн эфирдаах дьонно бу, бу материнский путь аҥаардас ийэлэргэ эрэ ананар буолбатах, аҕаларга эмиэ ананар диэн. Ол эбэтэр буоллаҕына биһиги аһара төрөппүттэр аһара оҕобутун таптааммыт кини инники суолун били сабар курдук тоҕо диэтэххинэ Кинини кини бэйэтэ оҕо эппиэтинэһи ылыахтааҕын төрөппүт ылан кэбиһэр. Кини оннугар ол иһин оҕо ол эппиэтинэһин бэйэтин киэнин били төрөппүтүгэр былдьатар буоллаҕа. Дьэ ол иһин буоллаҕына ханнык эрэ саҕалыахтаах тугун этэй дьыалатын, сыалын-соругун улаханнык улаханнык онно били санаатын уурбат, кини оннугар төрөппүтэ тугура гыныаҕа диэн ол аата бэйэтэ маннык ис иитиитэ иитиитэ арыычча кыра буолар диэн сөп дьиэ кэргэммэр атмосферата ордук кимтэн тутулуктаах дии саныыгыт диэн. Онтон дьахтартан ордук дьахтартан тутулуктаах холобура буоллаҕына ыал ийэтинэн диэн этэллэр батта дии. Ону ыал ийэтэ оруннаах уонна оттон дьиэ кэргэн ол аты бу ойох буолар диэн өйдөбүлгэ ол оруолга бэйэтин иитиммит буоллаҕына уонна оттон биллэн турар кэргэнэ кэргэнэ эр буолар санааҕа иитиллибит буоллаҕына икки өттүттэн сөп били сөптөөхтүк ыал буоланнар били хаастара ситэн санаалара били мин ыал буолабын, ыал аҕата буолабын, бу кэргэннэнэбин диэн санааны иитиммит буоллаҕына, ыал дьон тирэхтээхтик олорор. Онтон икки өттүттэн бэлимэ суох буоллахтарына, элбэх ыарахаттары көрсөллөр. Тоҕо диэтэххинэ, ол ыарахаттарга бэйэ ыккардыларын ылыныы буолар. Холобура, ону сорох дьоннор били этиһии эрэ нөҥүө иллэсэ иллэһэбит диэн эмиэ өйдүүллэр холобур сценарий буолан хаалар. Эбэһээт этистэхпитинэ биирдэ этистэхпитинэ биирдэ туох маннык иллэһии кэлэрин курдук ханыыллар эбэтэр буоллаҕына эбэһээт куттаан туран дуу хайаан дуу эбэтэр били обижайся буолбута буолан дуу Маннык иннин ыла сатыыллар буоллаҕа дии. Сөп, оннук курдук сценарий буолан хаалар. Ол сценарий эмиэ оҕолоро эмиэ оннук эмиэ бэйэлэрэ дьиэ туспа ыал буоллахтарына эмиэ оннук үтүктэн киирэн бараллар. Холобура буоллаҕына, оҕоҕо действие көрдөрүөхтээххин. Эн бэйэҥ действие көрдөрүөхтээххин. Ону тутатына үтүктүбэтэр даҕаны кини ону көрө сылдьан эн, эн суох кэмҥэ холобура оруобуна оннук действиени оҥорор сөп. Холобура буоллаҕына хаһан эрэ били мин туохтуум кыһын холобура кыһын куоракка киирдэхпинэ бэйэм таксинан киирэбин бэйэм массыынабынан киирбэппин ону биохан кыраадыска били таһырдьа турар буоллаҕа массыынам ону буоллаҕына киэһэ аҕыс ааһыыта бүтэбин ону уолум эрийэр ону такси диир ону били таксита көрдөө диибин ону биир да такси суох оччоҕо хайыыгын хоно хаалаҕын да диин ээ ону манан киирмэ тахсыба бул диибин Сэ, ону кини билиин билэр буолан иһин биир тахсар диир буоллаҕа дии. Аһа. Аһа, ол иһин буоллаҕына били хайдаҕара массыына иһин биир көстөр. Эп, ол били онно эн энергияны ыппаккын буоллаҕа дии. Массыына көстөрүн билэҕин, ол иһин эн онно энергияны ыппаккын, ол иһин эрэллээххин онно уонна ону актуальнай тема курдук көрбөккүн, бэйэни үлэҕин иһин биир оруобуна бүтэрдэххинэ, оруобуна массыына көстөн кэлэр холобура иһэр. Итинник курдук эмиэ түгэн постоянно да буолбатар, оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Уонна оттон туохтан саҕалааппын диир буоллаххына, семейная расстановка Бирхелингерга бараммын үөрэммитим, иккитэ төхтөрүйэн тураммын, били ыҥырыыннан Онно баран үөрэнэрбэр 5 үйэ нөҥүө маннык биир рактаах чүөчэ баарта ол кини дьиэ кэргэнигэр дьиэ кэргэнигэр расстановка туруорбуттара ол онно киирэммин кыттыбытым онно ол 5 үйэҕэ олорбут дьоннор бу ол чүөчэҕэ туохтан хантан кэлбит ол ыарыыны кытта үлэлэспиппит онно буоллаҕына бэһис үйэҕэ кини эбэтин эбэтин эбэтэ буоллаҕа дьэ хос эбэтэ били сэрии кэмигэр ол хайдах этэй сэрии кэмигэр кэргэнин кытта мөккүһэригэр туох диэбит туох этэ балтын били онно өлөрсүү бөҕө буолар буоллаҕа дии онно ол өлөрсүүгэ буоллаҕына ол кэргэнэ балтын өлөрөн кэбиһэр ол өлөрөн кэбиспититтэн буоллаҕына ол киһи ийэтэ били кырыыр. Онтон ыла бу ыалга дьахталлар турбат буолан киирэн бараллар сэ. Били эбэһээт тугунан эрэ ыалдьан өлөллөр, эбэтэр туох эрэ буолар итинник курдук. Итинник курдук түгэннэр наһаа элбэхтэр, ол ону киирэммит көннөрбүппүт. Онно ол чүөчэ буоллаҕына бүтэһигэр били кэпсииллэр буоллаҕа дии. Бэйэҥ транска сылдьар бириэмэҕэр ол сменный расстановка транска сылдьаҕын. Транска сылдьаргар тугу гына сылдьаргын иһин билбэккин. Холобура эһэ. Ол түмүгэр буоллаҕына дьиэ кэргэн иһигэр били баайыллыбыт, переплетение буолбут дьылҕалар сөллөллөр. Эп ол иһин буоллаҕына ити семейная методика диэн ньыманы элбэх киһи туттар уонна дьиэ кэргэнигэр араас буолар түгэннэртэн босхолонор. Холобура, наһаа иһэр-аһыыр киһилээх буоллахтарына ону көннөрөллөр, да эбэтэр уол оҕо турбат буоллаҕына ону көннөрөллөр, эбэтэр онкологическай ыарыылаах, инбэлиит били сотору-сотору били дьиэ кэргэҥҥэ холобура биир уруу аймахха били инбэлиит оҕолор төрүүр буолаллар да итинник курдук айгырааһыннар бардахтарын ити семейнай расстановкаҕа хайыллар методка дьарыктана дьарыктанан ону көннөрүллэр. Ол ити холобура буллаҕына 5 сыл ыннараа өттүөрүн бу 3 сыл 2 сыл ыннараа өттүөр олох актуальнай этэ һэп. Холобура, онно наһаа элбэх бириэмэни ыытаҕын буоллаҕа дии, үс чааһа уһуох уонна хас даҕаны сеанса уһуох ону көннөрбөт буоллаҕын дии, холобура. Онтон билигин методика кэлбитигэр холобура ситуация киирэбин уонна бу оҕобун көрөбүн да, эбэтэр образка көрөбүн уонна инбэлиит оҕобун көрөбүн холобура. Туох уларыт, туохтан холобура биир партнер партнер буоллаҕына маннык ситуация түбэспитэ, холобура кини былырыын ылбыта уонна оҕото шизофрения шизофренитнай шизофреническай буоллаҕына туохтаах диагнозтаах шизофрения ким эрэ диэн ну наһаа маннык туох буолбатах гынан баран подросток оҕо ол ону буоллаҕына образка көрөрүгэр просто дракон. Аһаа, тоҕо диэтэххинэ ийэтэ буолла позиция жертвы сылдьар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына олоҕутуттан аһара куттанар, аһара саллар. Ону образка буоллаҕына дракон гынан көрөн олорор, ол иһин буоллаҕына били ити аҥаардас ити диагнозтан кини куттанара онтон өҥөйөн көрбүппүт хаһын эрэ урут били аҕата көрсүүлэһэ сылдьыбыт кэмигэр наһаа били ийэтэ переживайдаабыта ол киниэхэ олорон хаалбыт кыыһыгар. Ол онно образка көрөн дьэ уларытан, онтон ситуация киирэн, онтон страх, что мой сын меня убьет диэҥҥэ дыл тиийбиппит сөп. Холобура, оннук страх смерти диэн наһаа элбэх баар. Тоҕо диэтэххинэ оҕо оҕо туһугар киһи наһаа куттанар. Дьиҥинэ куттал диэн турук барыта киһиэхэ наһаа туһалаах. Ол гынан баран аһара улахан буоллаҕына киһиэхэ оччотоһуохтук дьайар. Ол иһин кутталы кытта эбэһээт үлэлэниниэхтээх уонна ол куттал нөҥүө мин тугу ситиһэрбин, ол киһи ол куттал нөҥүө тугу ситиһэрин булуохтаах биричиинэтин. Ол биричиинэтин буллаҕына эрэ ол төлөрүйэр тыш. Э? Ону семейнай расстановка уонна ити туох атыннаан семейнай расстановкаҕа били транска киирэ сылдьаҥҥын ону сүөртөлүүгүн. Маннык гынаҥын сөп. Но бессознательно буола турарын иһин эн өйгүнэн билиниэххин сөп. Онтон буоллаҕына методикаҕа эн тугу кытта үлэлии олороргун билэҕин, эн кими кытта үлэлии олороргун билэҕин, эн эккэр-сииҥҥэр туох уларыйыы буола турарын билэҕин, ол биричиинэтин билэҕин, булан ылаҕын сөп. Ол биричиинэтин булан ыллыҥ даҕаны били тута сылдьыбыт блок өллөр. Өлүннэҕинэ, били эйфоричное состояние киирэҕин дьэ холобура ээ кырдьык даҕаны диэн атын санаа атыннык толкуйдуурун, ол киһини атыннык көрөрүн тахсан кэлэр холобура. Тоҕо диэтэххинэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ханнык даҕаны түгэн буолбутун иһин ол түгэн эйиэхэ тургутук быһыытынан уонна эн ол түгэн нөҥүө тугу эрэ өйдүүрүн туһугар кэлэр буоллаҕа дии. Холобура, көннөрү дьиэ маннык олох тугунан этэй туохха диэн через жизнь жизненный опыт барар буоллаххына онтукайын 3-4 сыл оннук маннык били эмоциональное переживание сылдьаххын сөп онтон методикаҕа буоллаҕына 10-15 мүнүүтэ иһигэр ол туохтан переживайдыыр биричиинэҕин булаҕын. Ол иһин именно били үлэлээбээҕин кытта үлэлэһэргэр түргэнник бэтэрээ кэлэҕин. Ол эмоциональнай болькун, уонна эмоциональнай переживанияҕын аччатаҕын. Ону төһө аччатаргын бэйэҥ билэҕин, бэйэҥ туоххуттан, бэйэҥ төһө бэлэмнээххиттэн, бэйэҥ төһө ол ханнык эрэ сыалы кытта ол дьиэ кэргэҥҥэ араас кистэлэҥнэри кытта үлэлэһэргиттэн тутулуктаах. Ону холобура билигин арыычча атын үйэ Аны туран буолан урукку ньымалар диэххэ дии, били урукку методтар урут холобура хараххынан кыыһыран эбэтэр улаханнык ыһыытаатаххына барыта оннугар турар буоллаҕына билигин олох оннук метод үлэлээбэт. Ол иһин билигин бэйэҕин эрэ кытта үлэлээтэххинэ туох эрэ уларыйыы барар. Ону буоллаҕына, холобура, урут 100 бырыһыантан ылан көрөр буоллахпытына, 80% киһи өйдүүр эбит буоллаҕына, онно 20% киһини ону ону хайыыр буоллаҕына, туохтуур буоллаҕа дьи. Билигин 60% киһи өйдүүр. Холобура, ол буолна элбэх, өссө билигин 55% киһи ону өйдөөтөҕүнэ, ол аата мин бэйэбин кытта үлэлэстэхпинэ эрэ туох эрэ уларыйар эбит диэн санааҕа онооҕо кэллэҕинэ, оттон олохпут тупсара чахчы үчүгэй буолар буоллаҕа дии. Аха. Уонна ити дьэ итинник курдук сөп. Ол сменер установка кэлэн бараммын бу киһи олоҕун уларытыахха сөп эбит диэн ньымалары билэн, ол ньымалар нөҥүө бэйэҥ хайдаҕын буоллаҕа дьи төһөннөн бэйэҥ итинниккэ сылдьаҕын, оччоннон эн элбэҕи билэр буоллаҕын дьи уонна бэйэҕэр үлэлэһэҕин. Сүрүнэ саамай элбэҕи бэйэҕэр үлэлэһэҕин, ол иһин үчүгэй. Аһа уоннуттан билигин ити методика нөҥүө холобура 3-4 чаас оннугар 15 мүнүүтэттэн үлэлээммин бэйэм биричиинэбин буламмын көннөстүбэппин да аһара үчүгэй буоллаҕа дии. Холобура аныгы олох быһыытынан бу эдэр дьоҥҥо олох үчүгэй, холобур саастаах да дьоҥҥо үчүгэй, холобура ол туох этэй им биир тугу эрэ иһэҕин буоллаҕа дии. Уонна Махтал Мичийэ. Махтал Мичийэ. Эйиэхэ эмиэ махтал. Онтон бу эфирбытын сохрани гыныахпыт уоннаттан эһи бары кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар уонна бэйэҕит иһин биир тугура бэйэҕитигэр ылбыккыт, эппиэттэри булбуккут уонна ээ кырдьык даҕаны оннук эбит мин ону кытта эмиэ үлэлэһиэхпин сөп эбит диэн санаа кэлбит буолуохтаах. Онтон кимиэхэ Ленаҕа личкалаарыҥ эбэтэр миэхэ личкалаарыҥ туох ханнык түгэни ол эбэтэр сфераны ханнык эйгэттэн тугу ханнык толкуйу, ханнык сыһыаны тупсарыаххытын баҕараргытыгар анааммыт таблица били баар, аһа, били бэйэтэ маннык сыал туруораргар, ол онно көрөҥҥүт баалларынан туруорунан баран сыалларгытын били саамай чэпчэки сылтан ханнык тугу этэй эйгэни көннөрөргүтүн булан ылаҥҥыт онон туһаныаххытын сөп. Аһаа, махтал барыгытыгар ыалдьыттаабыккытыгар, бачча киэһэ бириэмэҕитин уурбуккутугар махтанабыт барыгытыгар уоннаттан көрсүөххэ дылы диибин. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал.